Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 15 tarík januwari 2025, buidbaror hóbor. ARC News hóboror surhí: Rohingyar hátiyari dhair uore elzam diya aiyér Mogor dhai. Rohingyar zaga wegeráre Mog bagiye kobza gorí borak gorí der Mog ókkolóre. Arkan raijjo cóto elahat militeri hámla, decíttar zimmadaror moot. Mog bagittún húciyari diye ALP re. Hóboror tofsil. Arkan raijjot Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje dé dhai ARSA, RSO, ARA dhai tiníwar uore Mogor midiya ókkolor torfóttun becá-becí nafroti elzam ókkol diyóre aiyédde yíanor fúañtiyana Bormar decíttaye siné dé dó fura duniyaye siné dé uggúa Bormar midiya Voice of Americar hóborottúno lekí aiccé dé kiyó hoilé, Musolmanottún hátiyar dóijje dé hóraf dhai ókkole Arkan raijjor bútore becá-becí ocánti ókkol diyóre aiyér Moge hoór én hoiyóre lekí aiccé dé yó asé. Arkan raijjot Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje dé dhair uore becá elzam ókkol diyóre aiyédde yíanoddó Bútidhongoddó Mondhút asé dé Mogor fuain ókkolóre din bodin Rohingyar hátiyari dhai ókkole dóriyóre mari féladde asé hoiyóre yó hóboror máze lekí aiccé dé yíanor fúañtiyana Arkanor uttore asé dé Rohingya ókkol táke dé éçe Bútidhong Mondhú zaga ókkolóre Mog bagiye 2024 hálotot kobza gorí baade lótiyóre Rohingyar hátiyari dhai ókkole Mog bagir uore becá hámla ókkol gorí zar hoiyóre yó Mog ókkolor torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana Bútidhongoddó Mondhút asé dé Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhai Mog bagir uore honikka hótom gorí nofaríbou hoiyóre Mog bagir torfóttuno elan gorí aiyédde yíanor fúañtiyana Rohingyattún hátiyar dóijje dé dhai ókkole Mog bagire cúndor gorí mari nofarédde ítolla buli decíttar uore ocánti ókkol diyóre aiyér én hoiyóre Mog ókkolor torfóttun elan ókkol gorí aiyédde yó asé. Arkan raijjot Rohingyar torfóttun sóiyi bisarolla, hókolla hátiyar dóijje dé dhair uore Mog ókkole, Mogor midiya ókkole, Mog bagi ókkole becá elzam ókkol diyóre aiyédde yíanoddó Arkanor Rohingyar uore ocánti ókkol fóilaibolla Moge kucíc gorí aiyédde yíanor yó report mozin zana zadde yíanoddó. Ar Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje dé dhai ókkolottún zoldittú zoldi sottó dóro óiyoré Mog bagir loi larái gorí zaibolla buliyóre yó ek Rohingyar hórkotiye ARC Rohingya midiyat report diyóre aiccé. Yían óiye dé Voice of Burmese report. Arkan raijjot Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhai Mog bagi ókkole Rohingyar háli zaga ókkol, zobin ókkol kobza gorí ehónor thaimor máze Mog ókkolóre borat gorí dedde endilla hóbor ókkol Arkanor zobinor bútottun diyóre aiccé. 2017 máze Rohingya Musolman ókkolóre jinosaid gorónor zoriya 10 lákor uore Rohingya Musolman ókkol Bangladecór zobinor uore sára loiyé dé Rohingyar háli zaga ókkolóre dó endilla al zobin, kítir zobin ókkol ehónor thaimor máze Mog bagiye kobza gorí 70% foijjonto Rohingyar zaga ókkolóre kobza gorí Hindu uddó Mog ókkolóre borat gorí dedde yían hóbor faa giyé. 2017 máze Rohingya ókkolór uore ocánti dite dite Rohingyare zulum gorí cóhid gorí félaiyé deddo. Ar becá-becí Rohingya ókkolór uore naforot goríyoré Mog ókkole ehónor thaimot polisi loiyé dé Rohingyar zaga ókkol asé dé iín kobza goríyoré Mog ókkolóre borat gorí diyaiyédde yían ekkán Rohingyalla ekkán becá ferecanir hóbor de yíanolla Rohingya ókkolóttun asé dé zimmadar ókkole zoldittú zoldi Mog bagir uore elzam di dec duniyar hañsé elan gorónnan becá zoruri óiye dé yíanoré yó ek Rohingyar hórkotiye elan goríyoré aiccé. Rohingyar zaga sombot ókkol Mog bagiye kobza gorí Mog ókkolóre borat gorí dedde yían ekkán Rohingyalla ocánti de yíanolla buli zoldittú zoldi dec duniyar hañsé buzáiyoré nogoródde óile Rohingyar hátiyari dhai ókkolóttun zoldittú zoldi Arkanot boro larái goríyoré Mog ókkolóre Arkanottún duraibar thaim aáigiyé hoiyóre yó ek Rohingyaye perecanir sáte ARC Rohingya midiyat riport diyóre aiccé. Rohingyar zaga sombot ókkol Mog bagiye kobza gorér, honói Mog bagir zaga yó noó, ehónor thaimot Rohingyar zaga sombot ókkolóre kobza goríyoré Mog ókkolóre borat gorí di, Mog ókkolóre Arkanot dóro banai félaibolla kucíc gorí aiyér dé yíanoré yó riport faa giyé. 2017 mazé milithérir torofóttun jenosaid goríle yó Rohingyar zaga sombot ókkol kobza goijjé dé nái. Ehónor thaimot Mog bagiye Rohingya musolman ókkolóre jenosaid ó gorér, zulum ó gorér, rep ó gorér, ar háli zaga ókkol, bíça ókkolóre kobza gorí Mogoré dedde yían ekkán Rohingyattún beca báfon sa. Yían óiye dé Mondu Daily News riport. Arkan raijjo cóto elahar mazé Januarir 11 taríkor biínna thaimor mazé milithéri hókumotor torofóttun hámla gorí aiccé dé ibár mazé decíttar zimmadar só 10 zonor moot óiye dé yíanoré Mog bagir torofóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Milithérir torofóttun jet plane loiyóre tinbar foijjonto hámla gorí aiccé bóliyóre yó Mog bagiye elan gorí aiccé dé yíanottú Mog bagi ókkol laráir mazé ziti nofaredde yíanolla bóli ehónor thaimor mazé milithériye uottún dabos gorí maredde yíanolla bóliyóre Mog bagiye beca beci decíttalla báfa sindiya kualaiyóre lekáleki ókkol beca lekíyore aiyédde yó asé. Milithérir torofóttun hámla ókkol gorí aiyédde ibát decíttar moot oddó, decíttar lustan oddó, decíttar gáil ódde yíanoré yó Mog bagir torofóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañt yíana cóto elahat hámla goijjé dé eçé zimmadar ó moijjé dé yó asé. Yían óiye dé cóto riport. Arkan raijjot Mogor torofóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi ókkolor torofóttun dhaktor A Mongor dhái zennúa ALP asé, ibáre dawot di aiyédde kiyó hoilé zoldittú zoldi Mog bagi loiyóre ALP loi miliyóre ham gorí zaibolla ar milithéri loiyóre ALP ar nomiyaibólla bóliyóre Mog bagiye ALP re dawot di aiyédde yó asé. ALP dhái hoóde ibá dhaktor A Mongor dhái ar milithéri loi miliyóre aikkabot beca beci ham ókkol gorí aiyédde yíanolla bóli Mog bagiye zoldittú zoldi dómki diyóre ALP re hoói aiyédde yíanoré ALP ye manedde nái de yíaitalla bóliyóre Mog bagiye aró elan gorí aiccé dé kiyó hoilé zoldittú zoldi miliyóre decíttalla ham gorónnan beca zoruri óiye. Aikkab cóororé añára dobozzoc maijjúm. Ehónor thaimot ALP zodi ek noódde óile decíttalla ekkán lussan foóñsibó hoiyóre Mog bagiye ALP re báil ókkol diyóre aiyédde yó asé. Dhaktor A Mongor dhái ALP re zoldittú zoldi mili Mog bagir fúañti ham gorí zaibolla bóliyóre yó din bodin elan ókkol gorí ailé yó ALP r torofóttun honó torika loiyóre ek óibo de yíanoré Mog bagiré elan gorí aiccé dé yó nái. Yían óiye dé Western News Report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríyo ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.